いいタイミングでね、右ストレートだけ気をつけないけなかったんですけど、はい、12ラウンド終了、判定になります。Bago natin simulan, sa mga gustong tumalpak dyan sa legit online betting ay i-recommenda ko ang 1xBet. Malalaki ang odds, mabilis lang mag-deposit at syempre mag-withdraw. Pwedeng gumamit ng GCash, bangko, cryptocurrency at marami pang iba. At pwede kang makakuha ng up to 7,000 pesos bonus sa unang deposit mo. Magpa-register lang kayo gamit ang link na nakapin sa comment section sa ibaba. At huwag kalimutang gamitin ang ating promo code na CNM sa unang deposit mo para makuha mo ang bonus na up to 7,000 pesos. At sa mga magtatanong kung paano mag-register at mag-deposit, naglagay na din ako ng link ng video sa comment section para di na kayo mahirapan pa. Madami kang sports na pagpipilian. Pwede kang tumalpak sa basketball, UFC, at syempre boxing. Kung trip mo naman ang online casino ay marami din dito. Matataas ang odds. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Talpak na. At ang aking paalala, para lang ito sa 18 years old and above. At syempre, gamble responsibly. Hulyo 13, taong 2018. Dumayo ang matapang na Pinoy boxer sa Japan na si Victorio Saludar para kasahan ang WBO World Minimum Champion nila na si Ryuta Yamanaka. Ito ang pangalawang pagdipinsa ng Hapon sa kanyang titulo. Underdog ang Pinoy sa pustahan dahil bukod sa baluarte ng Hapon gagawin ng bakbakan ay magaling na champion din ito at mas bata pa. Pero kahit sa lungga ng kalaban sa bansang Japan ang laban ay di nasindak ang Pinoy na si Saludar. Dahan-dahang dinurog ang champion ng Hapon sa harap mismo ng mga kababayan niya at sa kanyang pamilya. Naputukan pa sa kilay, duguan at ang kanyang pamilya ay makikitang napaiyak na lang sa sinapit ng kanilang alaga. Bago ang laban ay bitbit ng Pinoy na dayo na si Victorio Saludar ang record na 17 wins, 3 losses, 27 ang edad habang 16 wins with 2 losses naman ang champion ng Hapon at 23 anyos pa. Sabay nating balikan mga pre ang maaksyon at madugo nilang sagupaan. Legal punches here for you, let you work in there. Legal punches let you work in there. Touch gloves, gloves both in. そして2回目はハードルが上がってしまうという意味では戦に挑みます。1ラウンドです。出てくる気満々できましたね。そしてタイミングも山下会長は変にサルダーのジャブに合わせて思いっきり激しい打ち合いになっている。まだ持ってないと思う。その練習もしています。右に入っているのは1ラウンドから分かりますか。そうですね。いけないわけですよね。そうですね。だからこの影引きでいって、古川選手は座らなかった。いや、まだ距離取っている。左のサイドもういいぞという話です。けどもこのラウンドでジャブからいいパンチが入った。パンチを返します。左を聞かなくてもいいです。当てて出てきたところにちょっと顔をしてではガードを本当にしっかりしてきました。まずはこのよく見ていますね。ちゃんとガードをした後の左フックね。素晴らしい。素晴らしいですね。はい、なかなかねこれ練習ではやるんですけどミットで、試合で打てるパンチではないんでね。そして山下会長が言って余裕がちょっとなくなってきたかもしれません。火を詰めていくという、練習もしました。ワンツー、しかしガードの上左横に入った。そしたらパッこう縮まりません。カールもパンチを出しながら前に出たいのとこうもどかしさがあるわけですね。と思いました。そうしますと今度は右入って左のダブルです。ボディのダブルアッパー。左のダブル積極的にいく。左もう一回ダブル。行ってもいいよ行ってもいいよ行ってもいいよ。両側が空いている。激しい打ち合いだ。いやしかし長谷川さん、連打っていうのはすごかったですね。この頭の位置、左も打てるし右も打てるんです。そしてきっちりと右はガードしますね。そうなんですよ。はい。で本人も多分接近戦の方が第4ラウンドです。しっかりディフェンスするときは非常にいい戦い方でした。もう大丈夫だと言っています。さあまた連打。はい。分かってたらやりたかった。ティーマスキャプテンの山中しています。左のボディさあ左のダブルボディのダブルが入った。さあまたインファイト。ボディさあワンツーをもらったがブロックしています。加えてコンビネーション、それからインファイト左のボディ右のストレート。中盤
第5ラウンドのスタイルを変えてくるかもありませんが、左のボディ、右のボディから左のダブルですね。ただそのリーチ差が積極的に出てまいりました挑戦者のサルダール。本当大振りが目立つのかと思ったんですけども、コンパクトなね。さあ山中返します。ストレート。いやほんで足難しい。そうですね。さあ第6ラウンドに入ります。少しながら届けてくるが左のボディ。さあタイミングを変えながら行くぞって今みたいに。左右のボディから左のボディのダブル。じわりじわりの距離を続け右から左。まだ左のダブルがフック。今度は右。さあちょっと強くなったこのチャンピオンの山中。また左のボディ。この戦い方ってことだけは常に頭に置いて。そうですね。アッパーも何回か打ってきてますから。この山中はこのビッグサルダール一番やりたくなかった相手だと言っていましたが、そのサルダーに対して左のボディ。戦い方変えてきましたね。山中からさあトリプルボディのトリプル。長谷川穂積さん。サルダーにちょっとこう激しい展開になると、下になって一気に減るんですよ。なるほど。最初からしんどい展開だと違うんですけど。右のストレート。そのあたりがですね、サルダールの右の可能性は大きいわけですからね。そこだけは集中して、ちょっと上も少しずつ当たるようになってきてますからね。山中しっかり右打ち。クリンチでいいですよ。クリンチ。さあ残り40秒。クリンチでいいです。今いい。この第7ラウンドにチャンピオンダウン。クリンチでいいんです。さあここはクリンチに持っていく。残り20秒スイッチです。なんとかタイトル欲しいチャンピオン。右のボディをもらった。足を使ってさあここでノックに疲れました。いいタイミングでね。右ストレートだけ気をつけないといけなかったんですけど、余計効いたと。第7ラウンドにダウンをしましたチャンピオンを使ってですね、このラウンドで決めないともうあとクリア足を使いながらですね体力を温存している山中です。チャンピオンの山中龍也です。15キロ近い減量をしましたこの山中です。足でとにかくパンチをまともにもらえる。今度はボディを返した。今度は左のボディを返しましたチャンピオン。さあここでロングです。高さも見ていられないというね表情でありますが、第9ラウンドに右が入った山中のペース。右のストレート。そしてもこのジャブがいいですね。岸川のダウンワンツー。間違えれば自分ももらいました。そこだけはしっかり絞りすぎてる。今度はですねちょっとこう取り戻したかなというこのね、もう回復はあと3ラウンドですかね。じゃあを勝ってまた次のステージに体で感じてる分、勇気が必要なんですよね。そこにボディのダブルを出します。このラウンドで決めないともうダメだと。またボディのダブルです。今度は右。頭を変えろ。そして右のフック。アッパー2発。さあここは気をつけなければ右のホームランのチャンピオン。フック右。さあ食らってきてる。さあ右。右の強烈なストレート。そうですよね。完全に崩していましたからね。さあ右だ。山中の右。振りながらワンツー。あと2ラウンドです。さあここで左のボディ入った。今度は左アッパー。ちょっと足がつってるというね情報が入ってまいりますが、さあ今度はボディのチャンピオンの意地。首を振っていいジャブ。右のこの負傷も両者偶然のバッティング。悔いのない戦いそうですねをしてほしいなと思いますね。11ラウンドにバッティング、そこから起死回生、まさしく息を大きな拍手、声援が送られます。サルダーもさああくまでも冷静、あくまでも冷静、首を振ってまた距離を詰めていきます。
ちょっとね、出血してる分右が見えない。さあもう怒涛のラッシュを見せるか。残り1分を切りました。ジャブを出してきます。30秒を切った。右が入った右。残り15秒。素晴らしい世界戦でした。12ラウンド終了。判定になります。いやー長谷川さん、はい最後12ラウンド戦い抜きましたね。ですかね。まあそこまでは完全に山中のペースでしたが、まあなんと山中龍也